Karnataka ni Uttar Kannada jila Kumta talukao arjagao tongo Ramtit pahar te arjagao Guha surungbo tongo. 11 July ni salo a Guha bisingni hoite khoroksa Russian bwrwi te bini logi khoroknwi bwsabo mankha. A Guha ni hoite rescue khulaina jakha o bwrwini umor 40 bosor kahai kawi tongkha tei bwsarok hingengke cherai 4-5 bosor omo kahai boyosni. O bwrwini bumung wngkha Nina Kutina ni o khoroknwi bwsano bini sahara. O bwrwi business visa ni twiwi Russian ni simi Bharat phaio hinui saimankha. Hindu dharmic tei parampara no naiwi tei aborokno appreciate tei hamjagwi akoi bo Russian ni simi Goa tei Goa ni simi direct Karnataka o phai sokphaikha. Bolongni kuni kwchar o Guha ni bisingo borok 2 saptaro moi arjagao no kwchawi ma tongkha. Buma masa tei bwsa khoroknwi borok chikonsa family twiwi a Guha bisingo no borokni chikonsa tongthai swnamwi borok aro no 2 haptaro moi tonglaikha. Ayengo borok lai tongphuru a Guha ni doglam bwskango rirok swngjak nugui police rok no dakti no inform khlai rwkha. Tarpore police rok a jago sokphai akoi a Guha o naimani yagulo khoroksa 40 bosor umor ni bwrwijak rajak no nukha tei bini longi bwsa khoroknwi bo tongo. Swngjakmani yagulo borok a jagao 2 saptaro moi survive khlai tongkha hinui sakha. Tei bo kok swngpirigwi Guha o habwi naimani yagulo o police rok nugui belai kheno wanajak laikha omo hai bode Russian ni bwrwi rok wngwi man. Bharat hano karwi bo chini Hindu dharmic rok no amsukte hamjagwi man hinui o bwrwi saimankha a Guha bisingo bo dhyan rok khlaiwi tongo hinui. Khoroksa bidesi mahila bwsa tei dhyan no asugwi tongo arjagao omo haike no din katogo hinui sakha. Tei a jorao bo police rok Guha o habwi naimani yagulo bo a jorao dhyan no khlai tongo tei bini bwsajak songno bo omo haike no khlai di hinui phwrwngwi tongo. Rescue khlaina jakmani yagulo o bidesi mahila bini khuktwi bo kwbangma no bayan rikha hingkhe tamo sak o jagao o bwrwi sawi khwnarika chwng bolongo kunu chini nok hupkwrwi ni bagwi phaimaya chwng kaisa experience tei natural no naina hinui se tongthokna hinui se phaimani tei omo kahai rok no ani bwsajak songbo kunu hamya uansukya tei tongthokjakya bo wngya ar jagao kwbangma no art ni lesson rok bo tongo tei kaham khe no thuma jaga bo tongo rok hinui sawi khwnarika. Kunu furu hingkhe ar jagao jarna rok tongo jarna rogo thangwi bo chwng tuklaio thwnglaio omo kahai tongthotok natural jagao tongnani bwsakse tongthotok rok hinui sawi khwnarika chini Bharat hano. Tei abo simiya bolongo tongwi kunu thwiwi tongya rok hinui sangkha ar jagani harogwi borok kwbangma no art tei kwbangma no kala rok phwrwngkha hinui sakha bini bwsarok no. Tei ar jagao tongtwtwi no gas rok bai bo mamui rok songwi mai rok sao nasta rok khlaio hinui sakha. Omo haike no dinner khlaio lunch khlaio bolongni fol fokla rok sao naitugwi omo haike survive khlai phaikha hinui sakha o Russian bwrwi. Omo haike no bo camping khlaiyawi Guha rogo habwi experience khlaio je jagao bumsuk tongthok hinui omo haike ma bo 20 sehero 20 desh o beraikha rok hinui sakha. Tei kwbangma jagao no kwbangma experience rok bo mankha tei bwsarok no bo belai kheno phwrwngmung kaham bo rwwi mankha omo kahai rok sakha bo news cover o nukjagwi. Ar jagao 2 sapta tongmani yagulo borok no police rok rescue khlaiwi borokni sak sori rok hamya wngkhana hinui hospital o tlangkha. Wanajaknai kok hinkhe omo se bongni sak sori o kunu durbolta tei sakdukhu manjak rok kwrwi borok pura susto sori kaham se obo hai rok hinui doctor rok declare khlaikha borok susto sori no hinui. O Guha para ganao no tei borok prakritik rup no hamjakmani bagwi para no tei camping rok no naiyawi nok rok no naiyawi Guha o no thanda khlaiwi tongnani bagwi uansuk laikha. O Guha kunu
kotorma bolong kuthuk bisingoya omo para ganao no tei bazar bo tongo ganao moi khwtwng thai khwtwng paikha hwnkhe borok bazaro thangui bo shopping rok khlai akoi o Guha no phai borok gas o maimung songui chalaio tei ar jagao no thulaio tei borokni thani ri chumkanani bagui bo obab kwrwi phiaba borok obo experience ni bagui se omo haike tongphai rok saka borokni khoktwi koktomani bisingtwi sawi bo mankha je tabuk hingke 2025 phiaba bini visa hingke 2017 no expire wngwi thangka tei amphuru se expire wngwi thangka hingke bo busuk jora tei busuk bosor jora romwi o barathao phai tongphaika obo tabuk suk jora clear khlaiwi sawi mansukya obo saimanani hingkhe norok ani channel no subscribe khlai di ani channel ni through twi norok joto information manui mannai hingke paithak jora naimani bagui joto no belai kheno hambai।